Mark bung 3 chang 20 a pat a chang 30. Imu tauva le Pathen thu le ama jabolna khatvei ding utin keiman hin simphong inge kate. Pathen jabolna ding song ni pa mu te. Mark bung 3 chang 20, ken hin sim kate, lunglut tah in ngai tin Bible choi lou ho in. Jesu chule Beelzebul chuin ama in khat na alut in ahile, mihonpi ahung kikhom kit tauvin ahile, an tahbeh jong ane thei tapouve. Hichu ajauvin a inkoten, angol ahita chu, atiuvin, ahung konun thahat sana mat dingin ahung gouvin ahi. Jerusalem a kona hung suh danthusun ho ma jong chun, Beelzebul vop ahi, chule thilha nodoh, thilha anodoh jong hi, thilha ho lengpa vanga anodoh hijeh ahi, atiuvin ahi. Chuin aman amaho chu akouvin, thulem in aseiyin ajah uva, Satan in Satan iti anodoh thei ding ham? Gamsung khat ama le ama kidouto hen kikhen le, hiche gam chu adingdoh thei poi. Insung khat ama le ama kidouto hen lang hile, hite insung chu dingdoh thei pouvinte. Satan jong ama le ama kidouto hen lang kisep khen le dingdoh thei louva, mangthah jo ding ahi. Koiman mihat in a lutna, ama chu kanchom masa louvin, athil keu alahpeh thei poi. Chuteng le chom ding bou ahi. Chule tahbeh a kaseipeh nahiuve, mihem chapa, mihem chate hi, achonsetnau itobang hijongle, Pathen ataitomnau hijongle, ilam ilam hijongle, ataitomna jouse chu kingaidam ding ahi. Amavang, koi hile Lhagao Theng taitom vang chu a imatih chana ngaidam um talou ding ahi. Tonsotna setna lama chu a themmo changa um ahi ati. Lhagao bou vop ahi, ati jeh uva, chutia chu asei ahi. Hung sei in tou taute. Kahin simdoh tan. Akicheh beng bung jengin tujingkah a thupi, tujingkah a atup chu Jesu Christa hin Satan chunga jong tha anei e, ti pa hi. Sunday masa a chu Jesu Christa in ilhahsamnau jong aman asudip thei e. Changlhah pheng sagi seh seh a mi 4000 val avah thu isei tauvin ahi. Gilkel dangchah a, lhasam a, lhagao lam tahsa lam a lhasam a i um teng jong Jesu Christa in eihepiuvin ilhahsamnauva eihuve, ti pa isei hin. Tunia hile aban joma chu Jesu Christa hin Satan chunga jong tha anei e, ti chungchang thu ahi. Facebook hihen lang, YouTube hihen lang, WhatsApp jong imu diu hin, tulai hin, Churachandpur langa ahat kithan lheh jengin, Kaose nu cha ni in chapang khat atum ti taute. Thu jong kija kit in, message dunga chu vetna hile, ahile, Kaose te, Kaose lutnu chu atha tauva le hiche Kaose tahbeh teni chu thi am thi lou am ti jong hi. Akidong to kin. To tabang ta tabang hi thu, gamsung hi Kaose le ikichepna jeng uvin. Kopu lengpang ikichepna jeng uvin. Ivetna hile, Christian ihinau hi power inei pouve ti kicheh tah in kimu ne. Christian hi a, ahile, power neilou. Lekha school kai a uniform kicheh tah a kivon a, ahivanga school a lekha kiti sim khalou. Lekha sim theina himhim, ating le exam pass theina himhim, chihna le hetna thepna neilou. Tabang bangin, eiho nam Kuki Christian te hi, Kaose po kichepna in, einei jeng uvin. Atam cheh cheng in. Mi abang kho le jong Kaose anodoh a le, Kaose a kichepna uva anodoh le thahatna chang a, agel kit tauvin. Aha kithan cheh cheng, gal a tol jong hi vetna hile. Tua hin Cambodia to, ipi ta khat chu. Gam ni hi, gamgi jeh a kiboi kit tutuai. Tarik 24 ni a chu. Nasatah a mi jam a thi kit ne. Israel gam a jong hi, tua hi athip nai pon. Kaseisa ahitan, Israel gam hi Pakai Jesu Christa sei. Israel gam ti chu, theichang hi aji ahung don teng le, anikho sa nai ti hi kihil uvin, ati. Independent jong hi India sanga in, pita, Israel hin independent hi amu gei. India in 1947 a independent amu ahin, Israel in 1948 na bou amu. Hia chu Israel gam hi ivet na hile ama hi kihil ding ahi ti. Jesu Christa hung kit ding nikho ahi. Ama kona kihil ding ahi ti. Hiche Israel gam hi gal jong athip hih lai e. Ahivang tulai in Cambodia toh kinaipi Thailand hung kiboi kit toh. Ating tua hi Milong te, ipi te tamtah um kit e. Pastor ho in tuhin leipap poh ni le Milong pastor tamtah toh taokhomna le peace chungchang thu a kihouna hi um ding ahi. Ahivang alangkhat a Milong tamtah adeilou um maithei. Eimi jong adeilou um maithei. Kaga seinom chu ipi ham tile, hiche thilha chungchang thu, kaose chungchang thu, Jesu Christa in aha sei lheh in lei, Bible ahi. Pathen lungset in eiho gamsung, lhangsung a vang akija pon, Pathen thangvah in. I thupi u sei chu, Satan sanga Jesu Christa ahat joi, ti pa hi. Hiche iga sei a le vet le lungset um tai. Jesu Christa hi in khat a lut ne ko in vang kisei pon, amaho in dam, ani te, agang te, apu te, in dam kahepoi. Alut in ahile, mipi chun kihon dom dom in ahin jui lut kit tauve ti chu. An nehna phat cha jong anei tapon ahile. Hiche a chun, a inkote ati ve. A inkote ahung uvin ama chu thahatna mat dingin ago tauve. Ajeh chu asei ve, ama hi angol ahi ta chu, ati uvin. Jesu Christa chun vannoi leiset angailut jeh a, van laltouna adalhah a, leiset a, Bethlehem a bong in a hung peng a. Ating le mihemte ngailutna ahinkho hi jingkah athoh a pat a jan gei. Apa toh phat amang khom lou sung sese chu mihemte ngailutna phat hi aman. Jesu Christa hin. I vet na hile. Sun lhum kei jingkah ahung thoh a pat a khu mipi ngailutna hi seba abol e Pakai Jesu Christan. Jan teng le kicholdo lou a Pa toh phat aman kit e. Hichan geiya vannoi leiset le mihemte ngailou a hung Pakai Jesu chu ama insung mite tah in jong asang thei pouvin, ahethem pouvin. Angol ahi ta chu, ati uvin. Thahatna mat ding ago uvin. Iga gel a Jesu Christa hi, ihet chet chet chet, ihet chet chet le kingailu chet chet. Nangin Jesu Christa het chet dinga nalungthim minute pung khai tabang hi nakat ji nam? Nahet chet lou ahile, nahet them lou ding. Henge leiset mihem hi jen in chen lou chen in iboi uvin ahi. Akoi koi a mihem hi kisoh kei ne. Ahivang Jesu Christa het chetna ding le ngailut be chet chetna napung, nanei sun 24 hours nanei lah a chu pung makhai beh hi Jesu koma natou ji nam? Achuti lou vale Jesu hethem thei pon nate. Jesu nadoi pen tah chu, ama toh kinaicha hinkho iman uva, ama ihet them uva, O Pakai, kangailui tai, mitlhi longa ilungthim u twi a sun lhau chu angaicha ahi Pakai Jesun. Isum le pai ho angaicha pon e. Nalungthim, ilungthim chu twi suna sung lhah ding ahi Pakai Jesu Christan angai. Ahile ama nahetna hi ichan geiya pung nam? Christian nahina le baptize nachanna, kapengthah tai natina chu kum ijat nahi tam, nahet chet chet hinam, nakhantou tou hinam, ahile nakitin den nam? Alondoh na jong umlou, alonlut na jong um talouva, twi kiting den thokang hon twi athahna mun twi tabang Christian nahi kha am, hi kha am? Pathen thusei nom um talou, ating le Pathen a dinga pedoh nom um talou, phat man nom um talou, hichu naman kha am? Hichu iman kha le Jesu ihetna hi lhasam ahitai. Hiche a asei hile, a inkote tah jeng in ama hi angol hita chu tia namphu a kaidoh ding agot ahi. Nang jong thil khat na nasatah in boi le chun, natoh ham khat, na thilbol khat jong nasatah in boipi le chun, ngolpi lou le chun na insung miten jong, oh, ama khu bu neh phah nei tapoi, angol hita khu nati diu. Jesu tabang banga hi lhagao mangthai, vannoi leiset eiho a dinga hi hung boi chu. Midang dangin asei chun a inkote tah in, ama a u te, anaote tah in jong ama hi ana tahsan pouve ti. Khonunga anaopa James hin Jerusalem a pastor masapen, bishop masapen ahin ponai. Ama jong chun athokit nunga bou hi atahsan ahi. Hung nom ahi. Messiah ahi ti chu nom ahi. Nang le kei jong tuhin thil khat podoh leng, napa ham khat, nanu ham khat thil khat hin polut le, asan dan neihet vah lou ding. Ahivanga, Hebrew lekha kisun khu, hiche thulhun hin podoh pa chu ahin laisen, koiman athulhun chu asang thei pon, ama athi teng le vang, athulhun chu akisang thei bep me, ati. Mahatma Gandhi hi tahtah, ating le, leiset hi alum ahin, apeh ahipoi. Apheng a ana sei chu mihon. Ipute ipate science um masanga chu leiset apheng ahin, iche che le aning khat a kikhel thei tia ana tahsan. Ahivang Aristotle toh scientist dang hon leiset hi apeh ahipoi, alum ahi tia aphotchet uva ahile, ama chu ana thalo ve, ati. Ipi dinga jou nasei ham atin. Leiset hi lum ahi. Kipeh ahi ti chu. Science in jong hiche atah tai. Ahivang hiche ana seidoh masa ho chu mihon ana bolset uva athau. Ahivang tununga hi mi jousen leiset hi alum in akipeh ti hi kitahsan tai. Job lekhabu a leiset alum e ti hi hoitah a kiphotchen ta chu. Thil jouse hi ahung thah khu santheina lungthim hi kihong lou chu. Pathen thu hen lang, Pathen la hen lang, thilsoh le soh jongle, ahung soh thah teng asan dan hi kithem loi mim hi nai. Hiche a Jesu Christa hi asang thei pouvin. A inkoten jong mingol hita chu, ati uvin. Ahi Jesu Christa nahet them lou uva ahile. Nang Jesu Christa hi nahet them lou uva ahile. Nasei seh te. Angol hita chu nati thei. Tuhin Jesu Christa khel a um Pathen lhacha tamtah aumin. Pathen lhacha, Pathen thu ngolpi tamtah aumin. Hiche ho jong vele chun angol hita chu nati thei. Ama ding kiti himhim gel lou a, Pathen a dinga missionary gam a, China gam a che, Doctor Reverend Khaizakham chapa jong hi missionary a China gam a che. Ating le, Pastor Bhim Prasad chapa jong hi, lekha them tah hijongle, Pathen a dinga alhan a, Rajasthan a missionary a asol. Athi a jong chu ipi bol am, aphu kalah lou ding ahi ti chu. Alungman khatcha kasei lou ding ti chu. Ahoulimna chu kap lou chu, achapa thina kache chu. Kidang kasah chu, nia pale ho tahsan hi. Kap lou chu. "I will not cry," ati chu, pastor ati chu. Kap ponge ati chu. La asah chu ho chu. Kidang kasah. Kachapa that ho chu khatcha case kabol lou ding ati chu. Hichu mi jousen news a aso uva asim chu. Kidang asah. Ahi, amu chet dan chu kati hi na. Ahivang ama khu min, mingolpa ati kit chu alangkhat a. Chapa hi min that ta a. Achapa ngailut ta, Bible sim jong hi akichepset jeh a thi jong hilou. A Bible Pathen na atohna, ba in khat kha, themkhat beh police koma case bol nan chum themkhat mu be ding ti chu. Mingol a sei chu. Hivang sei chu, angol hita chu, tia mi a inkote themkhat sei chu. Ahivang, kei angol kei poi van gam a kakihet ni ati chu. Jesu jong hi, min angol hita chu atin, hichu phatante, angol hita chu ati chung chun chun hou lamkai phabep hung kin Pharisee ho le scribes ho, Pathen thuhil ho. Ama hi Satan lengpa Beelzebul vop hi bouve. Satan lengpa jeh a lhagao bou anodoh hi ahung ti kit tauvin e. Khoh cheh ahi che. A inkote le kihetpi sesen. Ama hi angol hita chu ati pa chu chom koi le. Pharisee ho lamkai mama. Pharisee kiti ho hi koi ham? Eiho mi phalou tah in igel uvin e. Pharisee itile mi phalou in igel uvin e. Mi phatah ana hi uve amaho hi. Amasa ahung kiform dan u, ahung kipatdoh dan u Pharisee ho hi. Malai a chu Israel te hi mi soh a um uvin. Mi soh a um chun ahou le beh u hi, thengtah ahi jeh chun vohsa jong nelou. Ating le ipi pi ho tamtah, jechan ding tamtah um a thengtah chu. Leng, Gentile leng hon, agam u ahin lo phat chun, vohsa po, ipi po ti chu amis gam tauvin le, mi Israel te nam thengtah kei Israel te chu aboh gu tauvin. Hijeh chun Pharisee ho hi hung kiform ahi. Ipi jeh a kiform ham, ahou le abeh u, ahou in thensah ding ahi, kitup tah a hung kiform ahi. Apha nauve, pha nauve ahivangin. Ahung che, ahung che, ahung che le, sum le pai lang hin amaho hi, ahung boi tauve. Ating le, Roman government te toh hung kijui jop tauve. Hiti chun, ahou natoh pau chu, alha jep, alha jep uvin, politics langa ahung lut uvin, Sadducee a kon, Pharisee a kon, Sadducee ahung kikhen kit tan e. Sadducee a konin Zealots ahung kikhen kit tan e. Herodian ahung kikhen kit tan e. Hichun ahung che tauvin. Pharisee itile mi phalem in ihe tauvin. Ahipoi, amasa chu mi phalem ahipoi mo hi. Hou ngailu tah, Pathen ngailu tah. Abraham, Isaac, Jacob Pathen hou chu phatechan gat dinga hung kiform ahiuve. Ahin khonung hin ahinau chu ahung dou jep, ahung dou jep in. Nang le kei jong kipat til a chu itobang ibah am? Kei jong hi neihet maithei, neihet lou maithei hin, kapenthah a til toh tua kahinkho itobang am? Kei jong kakihet in, kajin jong hen tin, nangho jong nahet mai thei. Pathen in kicheh tah in ahen. Amasa a chu phatecha hung kiform a hung pengthah kahi. Kahung pengthah thah chu 2003 kum ahin, 2004 a kum kit chun, Keithelmanbi a hin, Facebook a hung kaga upload in, 2004 kapengthah thah, kapengthah thah a, conference kajao masat pen chu, tuchan gen jani chun kalekha lui ho kaphoh a ahile. Ka program chu 2004 conference program chu kaga mu nai. Kalungset dan chu. Kalungset behseh in kaga koi ahi nai. Social media. Miho chun, Pastor pu thil lui nakoi them lheh e ati. Kangailut hi chu, kapengthah thah a. Nao an eina mo, Pathen thu a eina mo chu Doctor Khaizakham chu. Khat la sei, kisei le. Ama jeh a kapengthah vang ahipoi. Pathen thu a kona lhagao a kapengthah ahipoi. Camp kajao jeh jong ahipoi. Jesu Christa kahol tahbeh a, athu kasim a kaneh tho jeh a, Pathen thu hinga kona kapengthah ahipoi. Doctor Khaizakham eipengthah sah ahipoi, evangelist amapa amanun eipengthah sah ahipoi. Pathen thun eipengthah sah ahipoi. Pengthah kiti hi mi a kingam ahipoi. Ahivang kahung pengthah lhah ti taute. Pathen thu a, eimo ma tuchan gei kahaimil theilou. Jabez hinkho thusim ana sei a, Doctor Khaizakham in. Tuchan gei kahai thei pon. Jabez hinkho thusim. Chuan seipong kate. Kasei dong na pen tah jum tile, Pharisee ho hung kipat dan chu nasatah ahi. Nang le kei hung pengthah a nasatah ahi, itao hung kikap ma mitlhi long chu. Houin jong kipodoh dia kitao chu. Imu jouse kima kingailu chu. Ahivanga, a nang le kei chu ma koi dang, Christian kho a hi Pathen hetna le, Pathen ngailutna lhasam teng le, masanga ikah kah a itao tona pa chu mitlhi hung go che, hung go che intin, imu jouse chu ajat jan kigel teh ta. Ama jong khuti, kei jong khuti, lhagao go che, go che intin mitlhi chu hul ta. Igel jouse chu kile langa kigel tah ta. Hiche Pharisee hon Jesu, amaho in agap jing, Juda in ho agap jing ho aneipa Jesu ahung kum phat na chu lhagao go behseh uva ipi ti ham. Beelzebul lengpa jal a thilha anodoh bouve ati tauvin. Agel khel ta chu la. Akipat nau haimil ta, na ngailut masa nalha tai ti chu. Revelation bung 2 chang 4 a kho. Na kipatna chu iten kipat nam gel phan. Na thaomi avah lai in kitheng ngimin. Notin thaomi khum kalah mang ding ati. Lhagao hinkho hi, niseh a kikhol louva nang le kei jong. Midang ve hih in, nang le kei kive in, nang kive in. Hetman louva na thaomi khum chu kila mang thei e. Na kipat dan gel in. Pharisee hon jong hibanga hou ngailu, hou Pathen, hou lamkai hon Jesu ama Pathen tah chu. Ipi dinga Beelzebul lengpa jal a thilha nodoh e ti ham. Pathen hing tahbeh chu ahet thei talou. Gamla behseh ahitai. Kikhen kiti hi, kikhen lah lah ken kakichat pen. Thil jouse lah lah kikhen kiti kakichat e. Inu ipa ingai cheng toh kikhen ti chu, thina man nan eikhen hijongle, kanu le kapa kona gamlat ding kiti kana tija lheh in. Gampam a lekha kasim khapon e. Ahivangin phat chang louvin, gampam tu hin Pathen a kakilhan jeh in, akum akum in kanu kapa toh kakikhen in, kanu kapa koma kangailut thu kasei kha tapon e. Khat katu kum in jong khatvei seh seh kanu kapa kagamun e. Kapa jong adammo in, latrine a apam chin in akilih lhan. Chomkhat seh hi paralyze tabang hi kua mangin. Chong kagave man pon. Kajinu toh kataopeh lhonin, nga kathot lhonin. Hichu kangailut kavetsah hi mai jing. Pathen in eioimo dam vang kahepon. Ahivanga kagel thupi pen chu, kaumna mun a katohna mun hi kitah tah a kanga tup hi kanu kapa kangailutnan kagel in. Hiche hi Pathen a kitah tah katoh ahile, eihethem lou um jongle, kanu kapa kangailutna, ka Pathen kangailutnan kalan. Gal le tol hijongle, coronavirus jongle kajam pon e, hoilai kaum jongle. Meitei gam a kaum chun, nungah chapang ni jeh in, gollhang phabep hin, eivu go uvin. Kasei khatan. Eihethem lou hin, Meira Paibi ho chun eihung huhdoh uvin. Hiche nungah chapang teni chu icham cham ba ahi, he o, hotel a cha don kati chu. Jan jong hilou lai chu. Eihe se ho chun jan a, jan khang a, nungah apuidoh ti. Eina he u chu. Eihethem hijongle kahen. Pathen in eitohsah in kalan e. Pathen a katoh hi kum 20 hung lhing go tan. Hiche hin, kipana tah tah katoh in, lhasetna tah tah katoh in, ahivang chu jouse hi, Jesu Christa in atoh, neocha katep khapon. Ahi, hiche a sei Pharisee ho jong chun Jesu chu Beelzebul ati jong, thil lengpa ati jong. Thil lengpa bou hi jeh a aman thilha anodoh thei ding. Nu Chinkholam khu atah alhem chu koiman isei thei pouve. Atamjon Kouphu lengpa jal ahi ati chu. Noisena asei chu. Ama chu ka, anoisena pon kajabol nom pon kasei nom chu ipi ham tile, Jesu Christa khanglang Beelzebul lengpa jal a thilha anodoh ahi atin. Akipah pouvin. Kipah thei lou chu. Ei chu amahon Pathen ahet nau chu kal talou va hita kumsuh, kumsuh, kumsuh jeng ta. Gocheh, gocheh jeng chu Pathen hetna. Inam pumpiu midang jat chu kasei nom poi, Kuki nampi a hi. Kaose kichepna nang i um tauvin, kani kichepna nang i mang ta, i um tauvin, khamna thei kichepna nang i um tauvin. Rehab center khat, ni, thum, li, nga, gup kasim thei tan hi lang u. Churachandpur vang kasim jou pon ahi. Ipi jeh ham? Tua eihon langa hi Pathen thu hi lunglut nang lunglut vang khe pon, hon i kai thei nauve. Sermon ipi kisam chu lunglut vang lunglut ken kahe pon, eihon i kai thei nauve. Mun danga nu, mi nu mipa tamtah, rehab center a boi tamtah. Achate a dinga. Atuin kasei nom pen tah Jesu hi itin ihet na, itin kisan nam? Amasa a chun, ei khoto pau, i lhahsam nau huhbit pa ahi tin, tuni hin Satan jong kan gom, ka som kon thei pa ahi tia isei. I Bible in asei. Jesu chun aman ahet them a, inkote mingol pa ahi tiuva, hou lamkai ho jong in jong Satan thilha vop hi ati phat chun ama hin aum thim thei tapon. Akouvin. Hung uvo sopite ho atin. In khat le in khat kidou uva le khangtou thei poi. Insung le insung khat akidou uva ahile, nupa jong khu akihoutoh lou uva, khat in khat asei a, khat in khat asei le khangtou thei lou. Khosung khat jong, gamsung khat jong, lenggam khat jong akhangtou thei poi ati chu. Jesu Christa ahung lonna pen chu First John bung 3 a isim a ahile, melma Satan thilbol jouse sumang dinga hung ahi ati chu. Jesu Christa hung ajeh pentah chu melma Satan natoh pa hi sumang dinga hung kahi. Ahile ipi dinga melma Satan natoh sumang dinga hung pa hi melma Satan toh kiguijop hita nei kou ham ati chu. Satan le Satan kidou le iti khangtou ding ham? Satan hin go ju hen daikai jongle Lucifer le along kichol ngailou a lhagao mangthah hi lahmang dinga kigo chu. A Jesu vang chule ama Lucifer le Satan natoh chu sumang dinga hung kahi. Hichepa chu ipi dinga Lucifer toh kiguijop a nei tiu ham? Ipi dinga nei gelkhel u ham? Kei Pathen gam a kona hung, Satan lenggam sumang dinga hung kahi. Idan nei hetthem lou ham, ati ni Pakai Jesu Christan. Alhaset behseh chun, Pa Pathen douna kisei jong kingaidam ding, Chapa Pathen douna kisei jong kingaidam ding, minte achonset jouse kingaidam ding hina hin vangin Lhagao Theng taitom vang, tua jong khonunga ahung kiding khanga hung kingaidam lou ding ahi, ati. Ngaidam jou lou chonset asei ni Pakai Jesu Christan. Ipi jeh a asei ham tile, lhagao buh vop ahi ati jeh uva, chutia chu asei ahi. Jesu hi alungthim, lungthim keh teni ti katahsan e. Lungthim keh teni chu. Angailut ama a mite a dinga hunga, ama a miten ama chu cross a akhetbeh. Thilha buh vop pa, mingol pa, atipeh u chu ichan geiya lungna ding ham? Nang jong nangailut mi khat chu koma chen lang, nangailut thu sei dingin chen lang, aman akale akalung nahou le, nakipah na dem, houbung mipite ho? Jesu jong chutabang chu genthei athoh ahi. Ama seh seh poi, solchah Paul ama nungjui dinga kigel lha, aloupina jouse, alekha thepna jouse, anu apa lang, a insung jouse dalha a, Pathen natong dinga kigo a, solchah Paul jong chu Leng Felix in, Vo Paul, nathuhil sang chun nangolsah ahitai, mingol, ati kit chu. Paul jong chun ana hetthem lou chu. Amasa a chu Christian te bol genthei a pan a chu kipah u chu miho, Pharisee ho kipah chu. Ahivang Jesu Christa nungjui a hung pan kit phat a chu ama chu tha dinga ahol uva, insang kona bom a hung kikhai lha a jam kit ta chu la. Leiset chung hi tahsan cha dingin lhahmahna gam ahi. Pathen toh kitoh tah a, Pathen toh lung kitoh tah a kilhon khom ding nati ahile leiset a nalhahmah ding ahi. Christian dihtah hing in tia leiset a lhahmah ding kicha hih in. Themkhat beh nalhahmah lou uva ahile Jesu Christa cross pu jou pon nate, nute pate ho. Hiche hi. O jou le Jesu Christa taitom, Lhagao Theng taitom hi kha nate. Lhagao Theng taitom chu ipi ham ti chu kicheh ten sei pou te. Lhagao Theng taitom nang le kei hi kha mai thei kisei thei lou. Ipen thah nunga, ihena sasa, avel avel a ichonset jom a le Lhagao Theng taitom. Tu hi Lhagao Theng khang hi. Thil kibol jouse hi Lhagao Theng natoh jal a um e. Jesu Christa abol, atoh, athei, asei jouse chu Lhagao Theng jal a natoh e. Hijeh chun ama, hiche atoh ho itaitom a le ngaidam ichan jou lou ding. Tu hi lungsetna khang, Lhagao Theng khang hin, tu khang a hi ipen thah man lou ahile, Lhagao Theng taitom. Ama natoh deilou, reject bol ahiuve. I pengthah man lou a le, thi nung teng le chance umlou. Nute pate, nungah gollhang ho, mi jong ilhom lheh jeng uvin, Pathen in ve leu ipi agel dem? Kachate ni gup, Pathen natoh, ama le ama natoh ding kapeh in, ahivangin ni gup, ni sagi a, Pakai Christa thokitna vahchoi khomna kikhopna uva hin, mi in ji pouvin, kasei setna pon, kum thum ka um tan microphone khatvei cha jong eikibupi kha poi, kalhasetna kasei poi na. Pathen a dinga, itiu ham kahepoi, kei dinga hi microphone kihong lou mong mong tin kagel in. Khatvei cha jong kibut kha lou chu. Ka aw hi najah u ham, najah lou ham kahepon, jah uvin nate. Lhasetna jong kasei pon, kavet le Pathen u hin lhasen ti kati chu. Hia chu agel chau lheh jengin. Pathen inei uva, Satan jong mi hatpa sanga hat jo som kon thei Pathen inei lou iti, Sunday ni a hi hoi ni kai jo ji lou ham? Nu le pa te ho, akai lou ho, ti mu uvin. Kol ho, kol le vai koma Pathen hon sei jou lou vang na in kote ve, hon kai jou ding tilkhou jouvin kati nom chu. Hon kai jou lou ho. Kum thum ta khat cha ve Sunday school kai lou, Sunday jingkah kai lou i um chu. Achuti ahile Satan in eikichepna lou le, iti kichepna diu, koi kichepna di? Pathen thu ngai lou, Pathen thu ngai lou lou chu Satan in kichepna hi chu. Molsang te ho in kavet na hile, Sunday school chu ahoi lou vangin, a class u khu, kitup chan in abol uvin e. Gamlung phaitong ivet na le school a khun hoitah in bol in kigol lha jeng uvin e. Sunday school ngailu, Pathen thu ngailu ho in le kho veng khu ivet na hile khangtou in e. Eiho a hi ka oimo ni kei jona kakisei hi. Kum thum ka um tah vanga Sunday school kicheh tah kalah jou lou, mi pateng katem lut jou lou hi, kei themmo in kakilah in. Tua jong hi, tuni vang chu ikai diu hin, amasang ikai tapon, lhakhat sung jen jen khat cha ikai talou. Hiche oimona kasei pon, midang jong in pouve, Sunday school, Pathen thu, a Sunday school kai ta hijongle Pathen thu, Pathen nikho bei, hoi kai jong ning jen kai utin, sun teng le thil dang bol poute, Pathen natoh bol ute. Chuti le Satan in eikichepna lou diu ahi. Pathen thu jao louna kasei chu, lhasam a kache a chu, kani lei bol jom chu, a in in a kalutna kangailut cheng cheng chu, hiche hi nabol bol uva le, Satan in eikichepna diu ahi kati pi chu. Hiche koima johna kasei poi. Kangailutna lai jong kangailut, kakho jong kangailut ahi. Hiche nabol bol uva ahile, tua an adammo hung kisem hi ipi jeh ham, Satan in eikichepna. Pathen thu jao louna, khovah jao louna chu muthim um teitei ding, muthim a chu Satan lang ve kati. Direct a kapho chu. Lalcha kabol nom lou jeh ahivanga, napa tong kakihou va, nagang tong kakihou va, ahivanga chu, aman bol titi. Kilungto lou pi chu bol ho jong. Ahung fail nge nge kina diu chu. Nupong kho. Abol a success lou kina dinga um nge nge katu chu. Kabol nom lou hia, chuti kati hia, nasei lou vanga chu. Ti soh kei chu, kana le bol ho jong. Pathen lungset laiya i um pouve. Pathen kathangvah in. Ka Pathen natohna a hitabang umlou jeh in Pathen kathangvah in. Nute pate ho, Pathen hi melpeh dan hipon, itaitom kha diu kichat um tah ahi. Tuin ka a, Pathen thu a ikihoulim u chan chu hintin, taona ikop diuvin, Boisi jong adam thengtheng taona mang utin, Kimnu, Nono jong taopeh utin, ating toh Cambodia, Thailand, Israel gam, gam tamtah boi milong ho toh kiboi thei dinmun a um ho jong hi taona kop kit ute. Tuin ka a Pathen thu a ihoulimna chan chan tin, conduct pa in phat na pe tauvin kipah e.